Beth ydy'r gerdd gyngeneddol gyntaf i gael ei gosod fel arysgrif ar gofeb yng Nghymru? Wel, hon ydy hi, hyd y wyddon ni. Dyma arysgrif yn eglwys Bryn Biga, ysg yn Saesneg, Eglwys y Santes Fair. Ac mae'r arysgrif yma'n dyddio rhywle tua 1430. Cywydd ydi o, ond yn ychydig bach yn wallus, ac un wedi lunio gan y chroniclwr adda o Fryn Biga, fod un o'r ffynonellau pwysicaf ar gyfer gwrthryfel Glyndŵr. Ac mi oedd o'n medru Cymraeg, mae'n Saesneg y bu'r cyfreithiwr yma'n gweithio yn benna ac yn Lloegr, ond mi oedd o'n amlwg yn ŵr diwylliedig iawn, ac yn rhyw led fedru'r gynghanedd. Felly pan fuodd o farw, mi gafodd y cywydd hwn i gosod ar blac efydd yn eglwys Bryn Biga. Fel ddodes i, dydy'r gynghanedd ddim yn hollol gywir yma, ond mae'n ymdrech deg. Rwan, mae yna walla sillafu ac ati ynddo fo, ond yn y cywydd hwn, mae'r math yma o wallau yn cyfateb i'r gwallau neu'r system ysgrifennu sydd yn ysgrifennu Cymraeg sy'n ei waith o. Felly mae'n lle i gredu na fo'i hun gyfansoddodd y cywydd hwn, ac mae'n debyg wedi cael ei wneud gan rhywun o ddim yn gwybod y Gymraeg. Felly, os o'n i edrych ar y gerdd ei hun, sy'n mynd i ymddangos yn y flodeugerdd, dyma sut ydyn ni wedi ei thrawsysgrifio hi. Wel, fel y gwelwch chi, mae'n ddigon anodd i ddarllen, ond mi fu Sir John Morris Jones yn gweithio ar hwn, ac mae o wedi cyhoeddi trawsysgrifiad a diweddariad hefyd. Ond beth am ni geisio edrach ar hyn sydd ar yr ysgrif gynnar yma. A mi driai ddarllen o fel da ni'n meddwl oedd hwn yn cael ei ysgrifennu. Nôl clod i feddrod i Arfein, adfocad Llawnhad Llundain, a barnwr byd Breint Arab, ti nef a fo ti Hamab. Na, dwi hwnna'n anghywir. Ti nef a fo i ti a fab. Selif swnwyr syna si, a da mwsg yma yn cwsgu. De cwmwd doctor Cymen, llyna le yn llawn o len. A felly, i fedd argraff o'i hun sydd yma. A dyma'r diweddariad mae Sir John Morris Jones yn ei gynnig. Ar ôl clod i feddrod oddi ar fainc, hynny yw, dwi'n cymryd mae bainc gyfreithiwr ydy hwn, adfocad llawn Llundain, adfocad ydy cyfreithiwr, a barnwr byd Braint Ffraeth, ti nef a fo iti, a fab. Solomon synwyr, mae synwyr di hwnna i fod. Hynny yw, doethineb y barnwr Selif neu Solomon, syna sydd adda wsg yna yn cysgu. Ond drwchwch ar y gynghanedd yma. Adda mwsg yma'n cwsgu. Cysgu. Unai mae'r dafodiaeth leol yn dweud cwsgu yn lle cysgu, neu efallai bod yna orgywiriad yma neu camgymeriad. Dwi'n ni ddim. De cwmwd, doctor Cymen, dyma le yn llawn o len.
Dyma I fedd argraff o. A hwn, nad ydy o ddim yn rhagflaenydd uniongyrchol i'r englyn bedd. Hwn ydy'r arysgrif gynhara sydd gynnon ni hyd y gwyddon ni. A mae modd mynd I gweld ti yn yr eglwys ei hun.